Well, students, we have taken some of the questions which is not this much important according to the NEET is concerned, but now greenhouse effect and global warming is the most important question of this chapter, we can say. Okay, greenhouse effect and global warming. First of all, we will go through the greenhouse effect. Now you will see that what is greenhouse effect actually. You know what, in the initial chapter of your 11th, particularly the living world, we have talking about the greenhouse, like such kind of particularly in the European countries where the climate is very much cold. In that case, what happened? In that case, they grow the plant particularly in such a manner like this, and it's completely covered by a glass. તમે એગ્રીકલ્ચર યુનિવર્સિટીની અંદર પણ જોયું હશે, આખા ડોમ શેપ ગ્લાસના એવા હાઉસીસ છે where the plant has been grown, right? Now what happened? Whatever the solar radiation is there, which is entered into it, and the glass is absorbed that particular radiation, and the plant is utilized that particular for the photosynthesis, right? But you know what? The temperature is very lower in that particular area, like European countries. Now in that case, what happened? In that case, the temperature maintenance is the prime priority for them, and that is why they have we can say prepare such a glass house, and it's called a greenhouse. Okay, and the heating is maintained in such a greenhouse or glass house. તમે જુઓ, ગ્લાસ છે ને એની ચેમ્બર હોય ને એમાં ટેમ્પરેચર ઓલવેઝ મેન્ટેન રહે, સમજી ગયા? એન્ડ વિચ ઇઝ નોટ વિથ ધ અધર કાઇન્ડ ઓફ એટમોસ્ફિયર. સો દેટ ઇઝ વાય વોટ એવર ધ હીટિંગ ઇઝ ધેર, દેટ વિલ બી મેન્ટેન ઇઝ ટેમ્પરેચર. તમે જુઓ કે તમારી કાર છે એને તડકામાં પાર્ક કરીને આવ્યા હોય તો શું થાય? The internal temperature of the car will be increased because ભલે એનું રૂફ કંઈ એવું નથી કે સનરૂફ છે એટલે, બરાબર, બટ ઇવન તો એનું ઇન્ટરનલ ટેમ્પરેચર વધી જાય છે. So such kind of warming is there into the greenhouse also. Now we have to go through that, the definition of greenhouse. Greenhouse effect is greenhouse effect is the naturally occurring phenomenon that is, it's a naturally occurring phenomenon that is responsible for heating Earth surface particularly, and atmosphere. That is called as what? Greenhouse effect. We can say it's a definition of it. You know what? Right now the average temperature of the earth is 15 degrees Celsius. If the greenhouse effect is not there, in that case what happened? In that case the average temperature is, it should be minus 18 degree. તમે વિચાર કરો કે અત્યારે એવરેજ 15 ડિગ્રી, કોઈ જગ્યાએ થોડું માઇનસ હોય, કોઈ જગ્યાએ 30, 35, 40 સુધી હોય, તો તમે એવરેજ કાઢો તો એ ટેમ્પરેચર કેટલું થાય? 15. પણ જો ગ્રીન હાઉસ ઇફેક્ટ ના હોય તો that is minus 18. ઓકે, તો minus 40, 50 સુધી ટેમ્પરેચર જતું રહે મિનિમમ, અને મેક્સિમમ 10, 15 ડિગ્રીથી વધારે ના હોય તો આ એવરેજ ટેમ્પરેચર આવે. બટ ગ્રીન હાઉસ ઇફેક્ટ ઇઝ ધેર. Now we will explain how this is possible. Now you see that particular diagram. You see, suppose if it is Earth's surface, it is Earth's surface, and that is sun.
Now what happened? See, these are the clouds and atmosphere which is surrounded to the earth. Now, whatever the solar radiation is there, 1/4 of solar radiation which is absorbed by this atmosphere and clouds. બરાબર, વાદળો અને એટમોસ્ફિયર છે, ક્લાઉડ્સ એન્ડ એટમોસ્ફિયર છે, that will absorb 1/4 of the total solar radiation. Another 1/4 that is reflected by this cloud and atmosphere. So that is 1/4 plus 1/4, that is 1/2, isn't it? That is absorb or reflect like this, and remaining 1/2 which 50% of the solar radiation which is reaches to the earth's surface, that is earth's surface, and that is why it's a phenomenon is responsible for heating earth's surface. How it is possible, that I am explaining. Now it's create the heating of earth's surface, right? It's create the heating of earth's surface. એટલે આપણી earth surface છે એનું heating થાય. Some of the amount of this particular solar radiation, particularly long wave infrared radiation, that is now reflected by earth's surface. And you know, these are the gaseous particle. We can say it's greenhouse gas. We can say it's a greenhouse gas, like carbon dioxide, methane, CFCs, chlorofluorocarbons, nitrous oxide. These are the greenhouse gas. They will then what? They absorb that particular wavelength, reflect it on the surface, and its phenomenon is occurring like this. બરાબર, પહેલાં એબ્સોર્બ કરે, વળી પાછું એને રીએમિટ કરે, આવું કન્ટિન્યુઅસ પ્રોસેસ ચાલે. They will re-emit that particular. Suppose you see, તમારે જે આ ડાયાગ્રામ છે ને એની સાથે બોર્ડ ઉપર અહીંયા લખ્યું છે, જે સેન્ટેન્સ હું તમને અહીંયા લખું છું કે the process remain continue till the earth surface has no long wave radiation to emit. આ જે છે તમને આ જે ડાયાગ્રામ ટેક્સ્ટ બુક આપ્યો છે એમાં આ જગ્યાએ કઈ લખેલું છે, તમે જુઓ કે આ પ્રોસેસ ત્યાં સુધી ચાલુ રહે ને જ્યાં સુધી એની પાસે આ રેડિયેશન છે એ વધે નહીં, કાંઈ બાકી ના રહે, રાઈટ? ઇટ્સ વિલ રિમેન કન્ટિન્યુ ટીલ ધ અર્થ સરફેસ હેઝ નો લોંગ વેવ રેડિયેશન ટુ ઇમિટ. એની પાસે પછી ઇમિશન કરવા એના રેડિયેશન વધેલા હશે નહીં, ત્યાં સુધી આ ચાલુ રહે. એન્ડ ધેટ ઇઝ ધ રિસ્પોન્સિબલ ફોર ધ હીટિંગ ઓફ અર્થ. ખ્યાલ આવ્યો તમને? જુઓ, ફરી એકવાર સમજાવી દઉં કે 1/4 છે ને એ ક્લાઉડ છે એ એબ્સોર્બ કરી લે છે રેડિયેશનના, બીજા 1/4 છે એ એબ્સોર્બ કરીને પાછા રિફ્લેક્ટ કરે છે. સમજાણું? પછી બાકીનો 1/2 જેટલો વધ્યો એને શું કર્યું? ધેટ ઇઝ રીચીસ ટુ ધ અર્થ સરફેસ. Now, when it reaches to the Earth's surface, is reflect from Earth's surface. Particularly the long wave infrared radiation is concerned. That radiation is absorbed by these are the greenhouse substance like carbon dioxide, chlorofluorocarbon, methane, and nitrous oxide. And we can say that is given in your NCERT textbook. You see, આ ચેપ્ટર્સ એવા છે કે એમાં તમારે you have to follow your NCERT only. The process remain continue. This kind of processes remain continue till the Earth's surface has no long wave radiation to emit.
But it's create what? It's create the heating the surface of it. When the heating of Earth's surface as well as atmosphere, it is called what? Greenhouse effect. And that is why this 15-degree temperature is maintained, the average temperature is maintained on the Earth. Now, we have to go through some proportions of the greenhouse gases. Like you see, there is a more than 60% is carbon dioxide. More than 60% is carbon dioxide. Then after, you see 20% is methane. 20% is methane. Then after, particularly 14% is CFCs, like chlorofluorocarbon. C for chloro, F for fluoro, C for carbon, CFC, chlorofluorocarbons. And 6% is nitrous oxide, N2O. These all are greenhouse gases, carbon dioxide, methane, CFC and N2O. Okay? Amongst these greenhouse gases, see, carbon dioxide is the component of atmosphere. તમને ખબર છે atmosphere ભલે 0.036% હોય, but it's a component of it. And in that case what happened? This carbon dioxide, see MCQ આવે, which greenhouse gas is not a polluted gas or it's a polluted substance. Suppose carbon dioxide છે, બરાબર છે, એને આપણે પોલ્યુટેડ ગેસીસમાં નહીં લઈએ because it's a part of atmosphere. But remaining methane, carbon, chlorofluorocarbons, nitrous oxide, these are not the component of atmosphere. And that is why what happened? That is why we cannot consider it as a greenhouse gas. Sorry, we will consider as a greenhouse gas, but carbon dioxide is not a pollutant. The remaining three is the pollutant one. Okay? એટલે આવો MCQ તમારે ત્યારે જોવાનો છે, અધરવાઇઝ આ પર્સન્ટેજ યાદ રાખવાના છે. Okay? Now, that is the greenhouse effect. Now what happened? તમને જ્યારે ગ્લોબલ વોર્મિંગ આવે ત્યારે તમારે જો ગ્રીન હાઉસ ઇફેક્ટ ખાલી પૂછે ને તો તમારે એટલું લખવાનું છે. પણ હવે જ્યારથી લાઈન આવે તમે જોજો, આની નીચેની સાઈડથી લાઈન આવે છે કે ઇન્ક્રીઝ, હું તમને બોર્ડ ઉપર લખું કે ઇન્ક્રીઝ ઇન ધ લેવલ ઓફ increase in the level of the greenhouse gases has leads to the considerable heating of Earth's surface. It is called a global warming. એ જે સેન્ટેન્સ આવે છે ને ત્યાંથી તમારે ધારો કે તમને પૂછે ખાલી કે ગ્લોબલ એક્સપ્લેન ગ્લોબલ વોર્મિંગ, તો તમારે ત્યાંથી કરવાનું છે કે સેન્ટેન્સ આવ્યું ઇન્ક્રીઝ in the level of greenhouse gases has led to considerable heating of Earth's surface leading to global warming. And that is why we can say it's a what is global warming is.
ઓકે, ત્યાંથી તમને ખાલી ગ્લોબલ વોર્મિંગ પૂછે તો તમારે અહીંથી સ્ટાર્ટ કરવાનું છે, રાઈટ. Now what happened? The particular cycle of these greenhouse gases, right, that will be reflect on the atmosphere, and constantly it's maintain the heating of the atmosphere. But there is some deleterious changes into the environment because of such kind of greenhouse effect and global warming. Okay, right now what happened, you see, as far as the maintenance of the heat on the earth's surface, that is required one. But right now what happened, because of pollution, because of deforestation and all of these kind of activities by the human, in that case what happened, the release of carbon dioxide has been increased. When the release of carbon dioxide has been increased, as a result of this greenhouse effect, particularly the greenhouse gases is, we can say, released in a large amount. As a result of this, whatever the heating of the earth's surface is increased, and that is called as global warming. ઓકે, એક લિમિટથી વધારે પછી ટેમ્પરેચર કેમ વધે છે? બિકોઝ આપણે હમણાં જે ગ્રીન હાઉસ ગેસીસ કીધા, CFC, મિથેન, કાર્બન ડાયોક્સાઇડ, બરાબર છે, એનું રિલીઝ છે એ વધારે થવા માંડ્યું છે. And that is why you see it's create a deleteriously effect on the atmosphere, right? How deleteriously effect on the, there is a, we can say, adverse climatic changes is taken place. It is into the atmosphere, and that is called El Nino effect. Right? The deleterious change in the environment and odd climatic effect. હું તમને સમજાવું odd climatic effect or El Nino effect એટલે શું. જનરલી જે સિઝનમાં, સપોઝ સમર હોય તો હીટ હોય, વિન્ટર હોય તો એમ કે ચિલ્ડ હોય, and in the monsoon there should be raining. But if in the winter or summer, if the raining is there, in that case what happened? That is called an El Nino effect. તમે આ વર્ષે એવું ફીલ કર્યું છે that each and every month there is a raining in our area, બરાબર છે? એ કઈ મંથ એવો ખાલી ન થયો જ્યારે રેનિંગ ન થયો. અધરવાઇઝ that should not be happen into the winter or summer, but even though we feel like that in this year, and that is nothing but what it is, because of global warming, and it is El Nino effect. Okay, તમને ફેબ્રુઆરી માર્ચ મહિનામાં ધારો કે રેનિંગ થતું હોય, જાન્યુઆરીમાં થતું હોય, that is nothing but what, it's a odd climatic changes, and such kind of odd climatic changes is because of the global warming. Okay, now in that case what happened, if not only the El Nino effect is there, but there is another effect is there. Suppose Himalayan glacier, because of the global warming, if the ice of the Himalayan glacier will be diluted, and whatever that dilution is concerned, the sea level can be increased because of the glacier is diluted or dissolved. And as a result of this, what happens? The coastal area of the all over the world can be worstly affected. કેમ કે ઘણા કોસ્ટલ એરિયા કેવા છે કે એનું લેવલે લેવલ છે. આપણે જે સુનામી ને એ બધું આવે છે, that is because of what? That is nothing but such kind of effect. Because of global warming it has happened. બરાબર? ઘણા બધા એવા જે આઇસલેન્ડ છે એ અત્યારે it is submerged into the water. Why it's happened? It is because of global warming. Their existence before some 100 years, their existence was there, but right now it is not there. Why it's happened? Because of global warming. Okay, so that is because of global warming it is happened. Now I can tell you particularly what we have to done for the global warming. What to do? We must taken some measures, like first of all reduce the emission of
greenhouse gases, right? That is first, like carbon dioxide, પછી CFC, methane. That emission should be reduced. Then we can reduce that global warming. Then after cutting down use of fossil fuel like petrol, diesel. તમે જો ગ્લોબલ વોર્મિંગ રિડ્યુસ થાય ને એટલે ઇલેક્ટ્રિક કાર્સ ને એ બધા ઉપર હવે ગવર્મેન્ટને વર્લ્ડ લેવલે એને એમ કહેવાય કે ઓલું કરાય છે પ્રમોટ. બિકોઝ ઓફ વાય? ટુ કટિંગ ડાઉન ધ ફોસિલ ફ્યુલ. Because the emission of these greenhouse gases can be reduced because of cutting down the usage of fossil fuel. Third one is improving efficiency of energy usage. જો એફિશિયન્સી ઓફ એનર્જી યુસેજ આપણે તમે જુઓ ને આ ચેપ્ટરની ઇનિશિયલમાં ના Euro 4, Euro 5, બરાબર, Euro 6, એટલે હમણાં BS6 વ્હીકલ્સની આપણે જે ડિસ્કશન કરી હતી, બરાબર, કે ભાઈ ટ્રાન્સપોર્ટર્સમાં જે કંઈ નવા વ્હીકલ્સ આવે છે તો ઇટ્સ ઇમ્પ્રુવિંગ ધ એફિશિયન્સી ઓફ ધ એનર્જી યુસેજ. So that is why the less pollution can be created because of this. Okay. Then after reducing deforestation. Okay. Planting of tree and even we have to reduce or slow down human so which steps should be taken for the greenhouse effect and global warming is concerned, right? Last three we have to discuss reducing deforestation. You see, you know why deforestation? Textbook માં નથી કીધું પણ તમને કહું કે 1 square kilometer deforestation is there. In that case what happened? Per year 2 lakhs kg, you see, per year 2 lakhs kg CO2 will be released more into the atmosphere. સમજી લ્યો, જો ખાલી 1 સ્ક્વેર કિલોમીટરનું તમે ડિફોરેસ્ટેશન કરો છો, જંગલ કાપી નાખો છો, તો શું થશે? 2 લાખ કેજી છે ને CO2 વધારે રિલીઝ થશે, right? And that is why we have to go through it, the reducing the deforestation. Okay. That is why, you know, we Blasians are doing what? Green Junagadh, clean Junagadh, right? Every time we are promoting such a, we can say, main line. Now planting of tree, we have to plantation the trees, and that is why what happened? They will absorb the carbon dioxide. Extra carbon dioxide can be absorbed by them. When is absorbed by them? In that case there is no problem. And slow down the human population. Because of why? See, because of if the rapid increase into the human population, as a result of this, all of this problem can be created. Even deforestation is tends to the increasing in the human population, right? And all of this can be reduced because of if we will control the human population. Okay. And that is the greenhouse effect and global warming. Okay. Now in next lecture we will go through the ozone depletion. જુઓ, હમણાં છે ને એડમિશન પ્રોસેસ એવું બધું ચાલે છે, એટલે થોડું સાંજે તમને એમ કહેવાય કે મુકાય છે વિડીયો, તો we can say please bear with this. Okay. Very short period, within 2-3 days આપણે મોર્નિંગમાં એ લેક્ચર્સ છે મુકાતા થઈ જશે, બરાબર છે? એટલે જેવું વિડીયો શૂટ થઈ જાય છે કે ઇમિડિયેટલી હું અપલોડ કરી લઉં છું, એટલે વાંધો ના આવે. ઓકે, ચાલો.